Ewo, eweleke. What are we hearing again? Hey, hey. This family, they no dey cease to dey surprise us for this social media. Make una abeg, make una give us breathing space. So, ah, what is happening? Oh, gịnị? What is going on? This family, make una give us breathing space. Biko unu. Biko unu. Hey, hey. I no understand because some kind things wey we go just dey see like this for this media space, we go dey want to ask questions. E be like make we go even go meet them for their house and ask them say, "Oga, ọ gịnị?" As the aproko wey we be now, you understand? Because some kind things wey we dey see, as people wey get good conscience, as people with conscience wey we be, ah, we no dey like to dey see nonsense, you understand? So we go feel like make we go ask them say, "Ah, what is going on?" We no understand why e be say Yul Edochie get right to do whatsoever and May Edochie no get right. Why? I want to understand. Make una make it make sense, abeg. Make it make sense. So, hey, nothing wey Musa no dey see for gate. Eweleko. My people, my people, it is not a small something. Pete Edochie calling on the family of May, especially the eldest sister. This May Edochie sister, she's not the eldest, but this is May Edochie's sister that Yul Edochie is owing a lot of money, my people, a lot of money. First of all, I hear this matter now, say, eh? No wonder Yul Edochie get the temerity and effrontery to dey do wetin e dey do for the media space and believe say everybody must accept it. You don't have a choice. Abeg o, we get choice o. We get choice. I am telling you, we have choice. Like this, my people, some kind things dey wey we go see. You go just comot face say, "You know what? This one no count." But e get some wey you go see like this. Ah, ah. Even if sef say the person dey claim say they be Alpha and the Omega, you go want to question them say, "Ah, ah. Na una get this word? Is the word for you guys?" We know say so many persons are clapping hand for these things Yul is doing. All these persons wey dey clap hand so, they are just like Yul, and they don't want this type of thing for their children. But you see what? All of them wey dey clap hand for wetin May don experience, they should not be surprised tomorrow if God begin dey pay them with the same coin. Don't go and meet your village people. Many of us, your village people did not do you anything. But because of wetin you don dey support before, when you come dey get results, your innocent village people wey dey their own, una go come begin go dey give them, go dey accuse them for wetin they know nothing about. It's the truth I'm saying. Anyways, my people, before I go enter this matter, make I welcome una. Hello, everybody. Welcome back to Patience Blogs. My people, I welcome una with better style o. If una never subscribe to Patience Blogs Official for YouTube, abeg make una dey subscribe, make una dey like, make una dey turn on notification. Very, very important. And make una dey help me dey share my video for anywhere una for dey watch me for my platform, Patience Blogs Official for YouTube and Patience Blogs for Facebook. Now, make we continue with this gist wey just enter our hand. My country people o, they say Papa Yul Edochie, na him don go contact May Edochie sister. The type of thing wey Papa Yul Edochie dey ask May Edochie sister, na that one na Yoruba people dey call orishi orishi. Weleke. I never see, I never saw. All these type of questions, I don't think it is necessary o, because don't forget that so many things has so far has happened. It has happened. We all have seen it. Even on the media space, we are seeing a lot, like, mind-blowing things that Yul Edochie is doing to this innocent woman. And now, una want make May sister do what? As in, some people's audacity. Ah, e reach make person dey, you go carry something take look am. Who dey give them the mind? I no know. No wonder they said that Nigeria is, as in, the fourth worst country where women live. According to the matter, my wonderful people, hey, dem say Pete Edochie call May Edochie sister, come dey tell am say, ah, things wey he tell am e plenty o, but I say make I first talk this one first. Come dey tell am say whether he no see say like this, say May Edochie dey still dey push him for divorce. No be say him dey support him son o, him dey neutral for this matter. No be say him dey for Yul Edochie, but the way things dey go, it is not gonna be good if May continue with this divorce, because say May Edochie, na she go lose later. Na there o, na im dey say the sister of May come ask Pete say, why you say May go lose? Dem say Pete Edochie come tell am say, ha, a woman that is divorced in this country, wetin men dey use am do? Hey, hey, hey. Say women wey don divorce for this country, nobody dey carry them. Whether you no see Tonto Dike own, according to wetin we dey hear o, now dey talk so, say Tonto Dike now, e no see man wey marry her again. And that one own sef, na only one pikin she get. Say make May never sign for divorce, make May go withdraw this thing. Say na wetin im don dey tell May right from beginning. Say but the problem is that May Edochie refuse to listen. Instead of May Edochie to wait, he beg am, tell am say wait, never sign for divorce. Say but May come go sign for divorce. Now look at what is happening. Say a lot dey happen for court. Say his son, they don collect almost every property, almost, for his son. But with that help May, say no now. Whether the sister no fit advise his sister, wey dem dey call May Edochie, make that one for remove this case completely from the court. Say it is not going to do May any favor. If this case continue like this, say im dey very, very neutral for this case o, but im go advise May say make e just kukuma remove the case from court. No man wey dey like woman wey e be say e don already first born pikin, make May kukuma just wait. Make May no worry. Make May wait. Make Judy Austin for throway Yul Edochie. Say time dey come, Yul Edochie and Judy Austin, dem go separate. Say he no support. Now say, who dey tell all these people this thing? That mentality of 1900, e no dey work for everybody o. According to the gist, the person wey drop am, if you go to that platform, the comment section, they come talk am say this one na strategy coming from Pete. They say because Papa Yul Edochie don by himself look the matter, he don see am say his son no go fit escape this. Say his son go need to pay so much money, or his son go get wetin he want if May Edochie allows it, because May dey also dey protect Yul o. Na wa. So they say if May allow, according to wetin we see for the media, because May Edochie no want make dem give Yul woto woto, and Yul Edochie now, e dey for one side dey enjoy life with Juju Ekwensu, dem dey procreate every day. According to the gist, they say May Edochie sister come tell Pete say he no dey in the position to tell him junior sister how she wan take live her life. As far as say no be she first be the person wey tell her say make e go marry Yul, no be she go still tell May how May go take live her life. Na wetin dey good for her, May go for stay now. As e no come dey good for his sister, he no go fit go force his sister say make she go continue, because they no practice polygamy. So why he go go dey force his sister make e go into house wey be say e no dey give am peace? If e dey give am happiness, why my sister go go file for divorce? With all due respect, na there o, dem say na him May Edochie sister come tell am say he no be the person, he no dey in the right position to tell his sister what and what not to do. Say abeg, say he no get any business with that one. As far as say May say na wetin go give am peace of mind, na for him peace of mind na him concern him and the mental state of his sister. He no wan make anybody come go use the prepare take kpai his sister. My people, no be small thing o. They say na wetin May Edochie sister come tell Papa Yul Edochie. Na say, ah ah, na wow. So up to this stage, they say they want make May stay with Yul Edochie. I no understand though. With all wetin don happen so far, or are they trying to protect something that we don't know? Make una drop am for the comment section. Tell me what you think. Make una like and share. Na Patience Vlogs dey bring the update. I go catch una for my next one. Una bye bye yo.